Saint-Paul de Léon partit avec l'aurore. Nous eûmes sous les yeux quelques verdures encore. Mais le pays bientôt devint aride et gris. Nous regardions, roulant dans la vieille calèche, surgir, de loin en loin, une église et sa flèche, du milieu d'un bouquet de chênes rabougris. De sable, le soleil fatiguait les paupières. Plus d'une fois, faisant dégringoler les pierres, une vache au pied maigre enjambait un talus, ou quelque autre, au fossé, s'interrompait de boire, et de petits moutons à laine courte et noire s'enfuyaient devant nous jusqu'à n'en pouvoir plus. Mais dans ces régions graves et désolées, sans ombrage, sans fleurs, où les brises salées ne portent que des cris plaintifs d'oiseaux de mer, bien-aimé, avec toi j'avançais sans tristesse, car le chant de ta voix, la fleur de ta jeunesse, enchantait, fleurissait le paysage amer.